Hobennan den e tempu aki, e reto no ta fásil, tentashonnan ta birando grandi, bo no sa mas ki pa hasi. Di hoben pa hoben t'e programa adekuá, huntu nos lo yuda otro progresá. Di hoben pa hoben, e programa pa mucha hoben i grandinan. Di hoben pa hoben, tur djasabra tres ora na Delta bo mester ta. Di hoben pa hoben, tur siman ku tema nobo. Di hoben pa hoben, tur siman tin algu otro. Di hoben pa hoben, entrevista, spel i hopi mas. Di hoben pa hoben, ta nos konosé Hesus kada dia mas i mas. Di hoben pa hoben, nos ta konta ku bo. Di hoben pa hoben. Bon tardi, bon tardi oyentenan y tambe nos Facebook friends. Feliz Djasabra. Feliz Saba. Kòrda bai ku bo dia. Kiko troba hasi awe, kòrda kome. Sí, kòrda konta nos den nos inbox òf den nos comments pa asina nos tambe por lesa esakinan i wak kon bosan dia a bai ku bosan. Yes. Sí. Dari, bo kier a konta nos di bo menta na e iglesianan di awe? Sí, awe mi a bai bishita dos iglesia. Mi a bai promé iglesia di Mundo Nobo, pa asina mi a presentá un sign. Anto despues mi a bai bishita mi mes iglesia, kual ta e iglesia di Ora di Poder. Mi di dos predikashi, no, no dos predikashi no, pasobra nos no a logra wak esun di Mundo Nobo, pero dos iglesia ku kantika dushi asina, ègt awe tabata bendishoná. Sí, klaro. Anto bo sa kiko mi a lubida di bin kuné? Ki bo Mi a lubida di lubida bin di bin ku e planta ku nos a haña na Ora di Poder. Bèrdat. I Sí. ta ken ta simbolisá atrobe? Ya, mi no ta kòrda presis kiko ta simbolisá. Pero sí, nan a partiel pa tur futuro dosente i tambe dosentenan. Sí, grafa mi studiante ta wak mi pret aki. E e mata ta representá ku esei ta nos muchanan di den futuro pa nos ku no ta. Sí, korekto. Yes. Deri nos ta pasa mesora pa nos meditashon di awe, ku ta saká for di Jakobo 1 versíkulo 17, kual ta bisa, Tur don perfekto i tur kos bon ku nos risibí ta bini di shelu, di Dios ku ta Kreador di tur e astronan selestial. E sí no ta kambia nunka manera nan, e no ta kambia di posishon, laga nos laga nos den sombra di skuridat. Amen. Amen. Nos ta pasa pa un orashon pa habri e programa. Nos ta resa. Tata nos Señor, danki pa e dia, danki pa e sabat, danki pa a trese nos tur huntu akinan den e tremendo programa di Hoben pa Hoben. Guia e programa, Tata, pa e por bai na bo honra i gloria na bo agrado, Tata. Yuda nos pa nos kada un por ta habrí pa siña kos nobo, Tata. Tur esaki mi ta pidi bo den e precioso nomber di bo Dushi di Cristo Jesus nos ta bisa amen y amen. Amen. Anto ku esaki ora pa nos kuminsá nos a laga bosnan ku e bunita kantika ku ta titulá Find My Peace. Come near to me, closer to me, Jesus. Don't let me go, no other help I know, Jesus, Jesus. Come fight for me, you make the darkness flee, Jesus. And I know that I can do anything as you strengthen me, Jesus. my joy in you, Jesus, Jesus. And I am sure that you'll never leave me, you'll never forsake me. No, no, no. And I find my peace in you, Jesus, Jesus, Prince of Peace. You're all I need. I find my peace in Jesus, Prince of Peace. You're all I need. I find my peace in Jesus. Yes. Anto ora nos ta kuminsá, nos ta drenta mesora den e programa di awe. Anto manera boso mes por a mira, nos tin un invitado. Invitado, lo bo kier a introdusí bo mes, laga sa ken bo ta? Yes, bon tardi, bon tardi tur oyentenan. Un danki na kada un di boso. Um, Darien tambe ku um, boso a invitá mi den boso programa di awe. Pa mi ta un privilegio ku mi por te huntu ku bosonan. Um, mi nòmber ta Davina Cristina Dal. Mi tin 20 aña di edat. Um, mi ta un um, cristian. Mi ya, for di chikí mi a lanta den e kas di Dios, básikamente. Anto awor aki mi ta kongregá na e iglesia House of Worship. Anto ya, un tiki di mi mes, mi ta muchu mende tòg basta trankil, pero mi ta gusta, ya, mi ta gusta hasi kabei, esaki ta lokual ku mi ta hasi awor aki, mi trabou, kabei natural. Mi ta gusta expresa mi mes den forma di baile, den canto tambe na mi iglesia. Pues ya, esaki ta un tiki di mi mes. Yes. Anto e tema ku bo mes a tabata ke anto pa bin kuné awe ta titulá Desaroyando bo talento. Dikon eigenlijk e tema aki? Sí, básicamente algo ku ami mes ta bezig ta eksperensiando kon Dios a implementá asina tantu talento den mi, anto mi tin sigur den kada persona, anto komo hóben den e ègtlik for di mucha, pero na hóben ègtlik bo ta bay tuma e desishon kiko bo ta bay hasi ku e talentonan ku Dios a duna bo, anto mi ta pensa ku e hopi interesante por ta ku nos por enkurashá otro den e área aki pasobra mi tin sigur ku e e regalo ku Dios a duna bo aki ta bon pa bo us'é pa glorifiká Dios mes kuné bèk. Ke men ta algu hopi importante ku nos komo hóben mester ègt usa e talentonan ku Dios a duna nos pa asina ku nos por desaroyá nos mes den esaki. Sí. Anto ora nos papia di desaroyá nos talento, den ki área spesífiko nos por bai pa yuda nos hóbennan ku ta skuchando nos? Ya, um, bo tin diferente tipo di talento. Esei mi ta kere kada hende tin ku um, kada hóben segun tempu nan ta bin deskubrí esaki pa nan mes. Den mi kaso, mi a bin deskubrí ku mi tin talento pa seka bei, pa e parti di baile, di kanto, tin diferente talento, kushiná, por ta poesia, mímika, diferente tipo di talento, por ta pinta, anto ya den kada un di esakinan eigenlijk bo por desaroyá bo mes den dje, esun ku bo ta bon den dje, anto ku bo por sigui bira mas mihó. Okay. Sí. Anto sí. Si nos papia di ban bisa talento, ora mi por considera ku talento ta un don ku ami a nace kuné. Es decir, ku ami tin, por a tin mas hende ku tiene, pero no no por ser manera ami. Me no ta algo ku ban bisa segun mi ta crece, mi ta bin, kon mi pone, bin siña hasi. E ta algo ku di mi mes mi por hasi. Talento ta algo ku um, bo por, komo te bisa? E ta algu ku bo tin den bo, pero bo tin ku deskubrié sí. Bo tin ku deskubrié, anto ora bo deskubrié, ainda por ta bo no ta super bon den dje. Anto p'esei ta importante pa bo train lokual ku eigenlijk sí, pa bo por praktiká esaki. Manera ora mas nan bo di bisa si bo a deskubrié ku bo ta gusta kanta. Anto e rei na mudi bisa, bo tin ku desaroyá esaki pa bo bira mas mihó den dje. Ke men, básikamente esei ta den den tur e e talentonan ku nos komo hóben por tin. Awor bo a menshoná hopi talento un par di minüt pasá nan, anto bo a bisa un di nan bo a keda menshoná peña. Awor kon bo a deskubrí pa bo mes ku peña ta bo talento? Sí, ya, tur kos a kuminsá Básicamente ora mi ta tin dies, diesun aña nai, anto mi ta tin un amiga chines. Esei ta esei ta un testimonio un tiki eigenlijk. Anto mi ta bisa mi mama, mama mi ke e kabei ei, mi ke e kabei di mi amiga chines. Bo sa mes sa kon e persona ei su kabei ta ègt stret, bo sa super super fini, anto ami ta tin mi kabei, mi tin kabei krul. Anto mi ta bisa mama mi no gusta mi kabei. Anto mi mama ta bisa mi, no Davinda, bo kabei ta bunita, bo krona ta super nice. Anto djei basikamente mi a bin kuminsá, mi ta kòrda mi a kuminsá wak YouTube videos di kabei natural, basikamente kon mi por style mi kabei, kua tipo di produkto mi por usa pa e keda mas bunita posibel. Anto djei basikamente mi a kuminsá eksplorá ku mi mes kabei, anto mi a bin haña un amor asina grandi den e parti di kabei natural. Anto e tempu aki mi tabata gewoon bezig ku mi propio kabei, pero tiki tiki e pashon a lanta ku Wow, un dia mi ke habri mi propio salon di kabei natural kaminda mi por hasi kabei pa kliente, pa otro personanan ku ke bo sa pa nan style nan kabei bunita. Anto basikamente ora mi a dal e stap tin un ya por ta despues mi por konta kon mi a kuminsá basikamente ku mi negoshi pero ora mi a dal e stap basikamente ku miedu mi a dal e pero ta ora mi a kuminsá hasi kabei mi a mira ku ègtlik mi tin e talento. Si. Sí, m'a kuminsá hasi kabei promé pa mi prima, mi tanchi, bo sa por nada, anto Jane a mester bisa mi, Davina, bo ta bon den e lokual ku bo ta hasi, anto e rei p'esei mi a m'a m'a durf tambe dal e stap tambe despues pa èg hasié pa pa kliente mes. Sí. Awor, aparte di kabei tambe bo a menshoná diferente otro talentonan ku bo tin manera kanta, baila, poesia, etcetera. Awor, kua ta e ròl ku Dios a hunga den bo talentonan pa al final bo por a desaroyá nan? Sí, na chikitu mi ta kòrda, for di chikitu mi a kuminsá bai lès di baila ku tur eseinan, pero un kaminda ku mi por bisa sigur ku mi a desaroyá mi talentonan ta Na mi iglesia, akinan mi a haña e oportunidat kaminda ku mi por a ministrá den e grupo di baile. Tabata un temporada asina tremendo, kaminda ku mi a siña kon pa adorá Dios di bèrdat. Ke men, bo bo por bo bo tin talento, pero a sea bo ta us'é pa us'é pa bo mes òf pa glorifiká Dios. Anto na mi iglesia mi haña oportunidat kaminda mi por a ègt ministrá durante sirbishi, awor aki den e grupo di praise team tambe proskuneo. Anto básikamente ta aki den m'a m'a siña ègelo kon pa adorá Dios, kon pa nos por alabá, tur esena den grupo, anto kon pa nos por hiba nos adorashon pa ya pa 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 nos Señor. Anto mi esei básikamente ta den iglesia mi a bin mi a bin desaroyá mi mi talentonan den e parti tambe di e programa di Youth Experience kaminda ta nos ta pasa e programa di di hóben na Kanal ocho. Anto akinan mi a bin desaroyá mi talento di papia di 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 hiba mensahe na hóbennan ke men tur tur mi mi talentonan básikamente ta den iglesia mi a haña e chèns pa desaroyá esakinan. Ba bisa ba desaroyá kasi tur bo talentonan den iglesia awor pa ku bo mes ku Dios kon Dios a guia bo riba e kaminda aki? Ok, e parti mi ta bai mas riba e parti di kabei awor aki, e parti di kabei si Mi no a siña esaki den iglesia. E parti di kabei basikamente promé ku mi a kuminsá mi ta bisa semper mi ke abri mi salon di kabei natural pero ora mi bira grandi ora mi kaba skol bo sa ora mi tin mi life all together pero siendo Dios ta ke pa mi kuminsá awor aki. Enton mi ta kòrda nèt mi a kabes diesocho aña mi ta bisa mi mama mi ke bai ku un job pasobra mi ta sinti ku bo sa bo ke traha un tiki extra geld Anto bo ke bo ke kuminsá spara si bo mes ku nan, anto mi a kuminsá pensa, ah, por ta mi ta bai traha den botika, òf mi ta bai traha den Sambil, den food court, un kaminda gewoon. Siendo Dios ta ke pa mi kuminsá ku mi propio negoshi, na kas mes. Anto mi ta kòrda, nos tin un balkon na kas, anto. Gewoon mi ta kòrda e temporada ei toevallig mi pastor tabata papia hopi di e e parabola di e talentonan, anto kon e e hòmber a duna e esklabonan e talentonan, un dos, un sinku, un, anto e otro un, anto nan mester a bin multipliká esakinan, pero ta tin un ku a koba un tera inkiet den. Ki men no usa e talento, anto Kada bes e versíkulo ei tabata pop out. Anto kada bes ku e versíkulo pop out, kiko ta bini den mi mente? Curls by Davi. Anto mi ta ègt sinti ku Dios ta papiando ku mi bisando, Bo tin ku kuminsá awor aki. Ku hopi miedu mi ta bisa nò, mi ta pone pone un banda manera, nò, awor aki nò. Mi no a bai niun skol di hasi kabei, mi no a bai niun kaminda, mi no tin un salon, mi no tin nada, mi no tin niun material pa hasi kabei, kon mi ta bai kuminsá? Anto mi ta kòrda mi mayornan tabata di gran sosten pa mi, nan tabata enkurashá mi pa mi por start, mi pareha tambe, anto ya básikamente despues di hopi ku nan a pusha mi pa mi por start, mi a dal e stap di fe, anto mi a kuminsá asina, anto Ya, básicamente asina mi a cuminsa, anto den echt den mi mester a, como te bisa, pa mi por a kibra ki miedu ami mes cu ya mi relacion personal cu Cristo, mi mester a echt bataya den oracion pa mi por kibra ki miedu cu mi tin, paso e miedu ey ta pone cu por ta lo mi no a cuminsa nunca, ke mi mester a echt confia Dios, anto Konfia Dios ku lokual ku mi ta bai hasi, anto básikamente ku mi relashon personal ku Kristu i ayudonan rondó di mi, m'a kuminsá ku lokual ku mi ta hasiendo awor aki. Ok, anto eri si bo manera m'a tende eri bo ta tin diferente sosten rondó di bo kaminda ku tòg bo por a haña e kurashi aparte di Dios tambe bo por a haña e kurashi pa asina kuminsá ku bo mes negoshi a base di Bo talento ku bo a deskubrí. Awor, un hóben ku kisas e no tin e sosten òf e no sa mes kisas kiko ta su talento, kiko abo lo por bisa e hóben ei pa asina tòg e por deskubrí kiko ta su talento anto bai purba desaroy'é? Yes. Un tip ku mi tin ta, abo konosé bo mes. Kiko bo ta gusta? Tin un kos ku bo ta gusta hasi hopi ku bo ta ripará ku kada bes bo ta bisa ku e un kos ei, klaro un kos bon. Anto e kos ei por ta bo talento, ke men ku bo ta ripará ku bo ta bisa hopi den kushina, ku kada bes ta bo ta kushiná no paso nan ta manda bo, pero paso abo mes ta tuma e inisiativa kada bes, ah ami ke kushiná, No, of awe ami ta bai traha bolo, of bo ta traha bo ta bira traha un pasapalo. Anto segun tempu ku bo ta repará nan bo di bisa ku te kos di bo ta bo ta gusta hasi, anto e ta bo talento. Anto e ora bo haña sa esei, lokual ku bo tin ku hasi bo tin ku bai sigui desaroy'é. Anto segun tempu e ta bai bira gewoon algu tremendísimo. Ke men Kiko bo ta gusta? Tur hende un kos ku nan ta gusta. Bo ta ripará ku por ta bo ta bo ta bo ta gusta pinta kada bes bo ta ripará ku bo ta bezig ta pinta un kos anto bo ta mira basikamente ku lokual ku bo ta pinta ta actually hopi bon. Anto e ta algu ku Dios a hinka den bo anto ta bon pa bo por desaroy'é. Dus e kos ku bo ta bon den dje, desaroy'é anto ku bo por bira e mihó den dje. Esei ta mi tip. Yes. Anto, ban, bo tep a zona mi hopi interesante. Awor, laga nos bisa tin un hende e no sa kon e kuminsá pa dal e promé stap pa bai deskubrí su talento. Dus na modo di bisa por ta, ya, e ta hasié, pero e no tin ègt amor den e kos, e ta kushiná, pero ya, pasobra si e no kushiná otro hende no ta hasié. Kon e por deskubrí su talento sin na modo di bisa, sin sa ku eigenlijk esei ta su talento? Dus, no sa kaba comprendé. Esa es un pregunta hopi difícil. Si, bol, si, bolbe hasi mi e pregunta. Ok. Un persona ku, laga nos pone asina, un persona e no ta hasi nada. Kon e por descubrí su talento? Ok. Komo hóbennan, algu ku nos no mester ta, nos no mester ta flo. Si ta e promé kos. Ke men ku bo ta ripará ku bo no ta hasiendo nada pa bida, kuminsá buska un ke hasi. Ese ta mi promé tip. Kuminsá move pasobra den e temporada aki di bo bida Dios por usa bo tremendisamente, tremendo, komo ta bisa tremendo? Anto sa ku nunka bo ta muchu yòn pa Dios usa bo. Ke men ku bo ta ripará ku bo no ta bisa ta hasiendo nada, ku bo no ta bisa ta enjoy, buska algu ke men por ta kuminsá Na modo di bisa un persona por ta ainda bo no a descubri kico bo ta bon den dje, purba bay por ta cuminsa hunga softball. Wak kon ta bai, ta ta algu ku bo ta gusta, si òf no? Òf drenta den grupo di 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 kanto, por ta bo ta bai zangles, wak kon ta bai. Anto si ègt bo ke bo ke bo ta bisa mi ke deskubrí mi talento pero mi no sa kiko e ta eigenlijk, bo por kuminsá purba diferente kos, anto bo ta wak kua di nan basikamente bo ta gusta. Ke men por ta bo por drenta por ta bo ta purba un bia den softball, bo ta un muchacho por ta bo ta bo ta purba baseball of por ta bo ta purba futbol of bo ta drenta den grupo di tennis of den grupo di baile, di kanto, anto djei bo ta wak si ku ta algu ku bo ta gusta, ku bo ta ku bo tin interes aden of no. Ke men por ta bo por kuminsa di e forma ei si anto despues ku bo por biaña sa ku bèrdat bo tin amor pa e kos ku bo a purba ei. Awor, mi sa si bo tin un pida testimonio pa esaki, pero hopi bia kosnan no ta bai gewoon fácil asina. Dus abo pasando den bo trayektoria pa desaroyando bo talento i abri bo mes negoshi, tabata tin kisas strugglenan ku lo bo por konta pa asina nan tambe keda enkurashá i sa ku tur kos no ta bai fácil asina? Yes. Komo hóben, mi ta un hende ku tin mi ta duda hopi den mi mes. Ke men, ya, mi sa ku por ta ke men Dios a duna mi e talento di hasi kabei, pero mi ta kòrda promé ku mi a kuminsá, manera mi a bisa, mi tabata mi tabatin hopi miedu, mi tabata duda hopi den mi mes. Ke men, e kos ei mes tabata un estorbo hopi grandi pa mi, paso ora bo kuminsá risibí kliente na bo kas, manera ami tur hende mi ta masha trankil, mi tur hende masha manera ku mi ta forma amistad fácil òf ku mi ta yega papia ku hende fácil ke men ku mi tin ku risibí hende ku mi no ni konosé na mi kas nan ta konfia mi ku nan kabei mi tin ku kòmbersá ku nan pasobra ora un kliente bin serka bo bo no por ta ketu bo mester por kòmbersá kuné siñ'é kos di su kabei skuch'é kiko ta su struggle-nan kiko e ke siña ke men bo mester ègt komuniká bon ku e persona ku bo ta hasiendo su kabei anto ami tin un hende ku Mi ta wende hopi ketu, hopi trankil, ke men e kos di pa mi tabata algu hopi difisil den kuminsamentu. Pasobra basikamente mi mi mester a fake it un tiki den den sentido di ok awor mi kliente ta bini Dios yuda mi, duna mi e e smak pa mi por kombersá awor aki, duna mi e smak ku mi por bo sa ku mi duna mi e sabiduria pa mi por duna hendenan e e Ora nan puntra mi cos di cabey cu mi por duna nan e contesta corecto pa mi por siña nan cu smaak. Paso no todo bia mi ta tin gana di haci cos ey. Tin bia mi keda gewoon den mi mes con haci e cabey gewoon keda ketu gewoon. Pero ora bo tin hende acerca bo, bo tin cu combersa. Ke men den e prome temporada mi ta acorda mi mester a echt fake it, pero mi ta bisa fake it till you make it. Awor aki un hende bin cerca mi, mi ta papia mata. Ke men ta mi ta gewoon gusta combersa cu e clientenan. Fi ora nan bini mi ta cuminsa Puntra nan kon bina bai na bai bai natural, kiko tur nan ta hasi ku nan kabei, pasobra kiko ta nan struggle, anto nos ta gewoon have a long conversation, mi tin cliente ku nos ta papia asina largo ku te nos a yega na e parti di kuminsá papia tokante di Cristo, ke men ku mi por a evangelisá nan, kaminda mi ta konta nan kon a kuminsá ku mi negoshi, anto mi ta konta nan basikamente mi konfiansa den Jesucristo, anto Si no ta pa Dios, básicamente cos aki lo no ta posibel. Anto, asina cu mi por laga otro hendenan tambe conoce, conoce Cristo. Ke men, mi por bisa cu esey tabata un struggle grandi di mi, cu tabata hopi dificil pa mi den cuminsamento. Anto, e no ta facil, pasobra bo ta young, ke men, bo sa tin hende ta wak look down on you, etcetera. Pero, awor aki si mi ta bisa cu mi a overcome e pida ey, ku yudansa di Dios. Ok, pa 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 bisa algu hopi interesante ku mi a tende awor ei ku durante di tempu pa riba ku par di kliente bo ta kuminsá papia te ku bo ta yega na e momento di evangelisá. Awor ora nos papia di evangelisá dor di bo talento tin parti di talento na modo di bisa ya no ta fásil pa bo evangelisá dor di dje manera kisas ya un persona ku ta hasi arte ya nan ya nan ta pinta un kos pero no sa kon si se. No, nan por ser via di pintura si mi sa pasobra tin hende ta komprondé un pintura diferente dus kisas bo a pinta algu ku Pa bo un style ta refleha Cristo, pero tog nan ora nan para wak e pintura, nan bisa, Ey, anto e koe tin manera un cruz einan, ey Dios. Anto ta pone nan pensa un tiki daarover, dus mi sa echt kua talento. No, mi ta kere por ta mas tanto mane e gardening talent, mane tin hende tin mane talento di. um, cria mata en zo planta. Ah. Con Do con Sí. bo por yuda e persona y evangelisa. Bo sa, ora bo ta talento, o ya, ora bo tin un talento, pero bo tin un talento basicamente ta un cos cu bo ta haci, bo ta gusta haci, anto ya caba bo ta creativo den dje. Ke men e cos, e talento cu bo tin ey, bo mester ta creativo den dje. Ke men den mi caso, mi ta duna un voorbeeld di mi, caba mi ta duna un voorbeeld di e gardening. Den mi caso, haci cabey. Como ta haci evangelisa hende? Ya, un di e promenan ta djis papia cu e hende tocante di Cristo, anto mi no ta yega bisa nan, ey, Cristo stima bo. E ta keda bai manera di esaki. Ke men bo mester, bo mester tin bo, bo tácticanan si. Ke men ora un hende bo hopi tur hende cuminsa cu mi, casi tur hende ta puntra mi, Ta kon bo kuminsá? Òf nan nan ta bira puntra mi, Kuantu aña bo tin? Mi ta bisa nan, Binti aña. Bo ta yòn, ta kon bo kuminsá? Wow! Anto mi ta bisa un bon oportunidat pa mi bisa nan kon bo kuminsá ku yudansa di Kristu, etsetera, etsetera. Anto djei gewoon mi ta haña oportunidat ku mi por kòmbersá ku nan tokante di Kristu. Un otro manera ta, mi mi slogan ta Embrace what God gave you. Ke men ya kaba, ora un hende skucha Cross by Davi, Mesora su tras, embrace what God gave you. Ke men ya kaba einan mi ta hasi Señor su nòmber. Ke men einan ta mi hopi hende a haña sa kiko mi ta para p'e, ku basikamente apresiá i stima e korona kual ta bo kabei ku Dios a duna bo. Anto tambe, ya, esei ta dos manera kon mi ta hasié. Anto pon hende di gardening na moda di bisa kon e ta sin evangelisá pa medio di e talento ku e tin ei. Laga mi pensa. Na modo di bisa ku bo ta un mucha yòn ku bo ta hasi gardening, ya hopi hopi hóben awor aki nan sa abri nan nan social media kaminda nan ta pone nan nan talento pa tur hende por wak, por ta dje bo por bo por bin ku sierto caption, ke men sierto mensahe kòrtiku ora bo ta post por ta Algu ku bo a planta, bo por bin por ta ku un versíkulo ku ta klòp ku lokual ku bo a planta tokante di kosecha, ku tur eseinan anto tur esakinan por laga hende bai bèk den e palabra di Dios. Anto ya esei ta un manera ku básikamente bo por bo por evangelisá ku e talento ei. Hopi bon, hopi bon mes. Sí. Anto, ke men pa mi komprondé bo bon, a base di bo talento, esei mes a yuda bo pa bo sali fo'i bo comfort zone. Pa bo deskubrí un parti mas di bo mes kual ta papia hende. Sí. Anto, ku tòg al final di dia bo ta trese e mensahe di Dios na dje. Sí, sí, precies. Pasobra al final e talento ku Dios a duna bo ta pa bo glorifik'é bèk kuné. Ke men un manera òf otro bo tin ku buska un manera ku wow e kos aki ta algu ku Dios a duna mi no ta e no ta algu di mi mes. Ke men kon mi por hiba hende bèk na Cristo ku lokual ku e regalo ku Dios a duna mi. Anto dje yori e ta e ta ora bo tin e e pashon ei e ta e ta e ta bini di mes. E ta bin di mes. Mhm. Ta wor tambe ba papia di versículo ku kisas nan por pone un versículo na na nan social media a base di un potret ku nan a pone. Awor, kua ta un versículo ku a yuda abo mes por ta den e trayektoria aki òf ku tur dia di nobo ora bo ta hasiendo bo trabou bo ta keda kòrda e un versículo aki? Kisas tin un. Sí, mi ta gusta esun ku ta bisa hasi tur tur lokual ku bo ta hasi, hasié komo si fuera ta na Dios i no pa hende. Pasobra bo, sí, ke men e rekompensa ku bo ta haña bèk ta di Señor. Anto esei ta un versíkulo ku mi ta gusta masha hopi mes, pasobra tur bia e ta kòrda mi ku wak ora ora mi ta traha tin bia mi ta bin kas kansá despues di skol, anto no ta tur bia e momento ei mi tin gana di hasi e kliente su kabei. Ke men e momento ei mi ta ègt kòrda bèk riba e vèrsikulo ku bo sa ounke bo ta kansá, entreg'é entregá e karga aki den Señor su man, anto Dios mi sa ku ounke mi ta kansá mi ta hasié komo si fuera ta pa abo mi ta hasié. So mi sa ku si mi ta hasi algu pa Dios mi ta hasi lo mehor. Mi ta hasié ku tur mi forsa, ku tur mi smak. Ke men mi ta wak di mi ta ègt mi ta ègt por visualis'é, anto e kos ei ta boost mi pa mi por Bo sa oke mi ta, bo sa mi tin masha gana e momento pero tog mi ta hacielo cu hopi animo. Dus ese ta un versiculo cu mi ta encorasha tur hoben cune. Yes. Yes. Abo ta tin algun pregunta? No. Okay. Davina ta tin algo cu abo mes tabata kier a bisa prome cu nos cera e parti aki? Sí, um, Por ta bo ta un hoben, bo sa kaba kiko ta bo talento, òf por ta abo no sa kiko ta bo talento, sa ku Dios a pone un regalo den kada un den di den kada un di nos, anto sa ku esaki ta Dios a duna bo ke men e mihó manera kon bo por us'é ta us'é pa glorifiká e bèk. Ke men ora ora bo usa e talento aki pa glorifiká e bèk bo ta un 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 satisfakshon asina dushi, paso Tantu bal bo ta hasi e lokual ku bo ta hasi, pero bo no ta hasi el pa hiba hendenan na Kristu. Anto esei ta e kos di mas bunita, un di e kosnan di mas bunita ku bo por hasi ku lokual ku bo ta bon den dje, ke men ku ta kushiná bo ta kushiná, ku ta bake bo ta bake, òf bo ta hunga futbòl. Purba di hasi esaki ku ku hopi ánimo, anto keda kòrda ku bo ta hasi esaki pa Dios, anto sa ku e rekompensa ku Dios tin pa bo ta mas ku ku ya kiko ku ta ku mundu eigenlijk por duna bo. Amen. Si Dios por a usa ami for for di mi diesocho aña e por usa abo tambe por ta bo ta mas yòn ku mi, anto por ta bo talento mes por bira bo trabou. Ke men hasiel ku hopi dedikashon anto invester den bo mes tambe. Ke men ku bo a ripará ku bo ta bon den algu, sigui desaroyá bo mes den dje. Pasobra bo no sa nunka kiko Dios por hasi pa bo atraves di esaki. Amen. Yes. Pero nos ta pasa pa un kantika. Yes, un kantika ku apart nos a papia di hoben ku talentonan, nos tin dos hoben akinan ku ta bai kanta e kantika ku ta titulá Riba Tur Kos, kantá pa Hel i Shenyo. Pero kòrda tambe bo tin e persona ku ta toka piano den e video, Ah, tòg? sí, mi no por lubida esei tampoko, Davidson ta tin siman pasá òf dos siman pasá nos a pone un speshal di e so tokando piano wak e ta kompañando e dos hobennan aki ku tambe ta kanta. Disfruta di dje. Riba tur gobierno y tur poder, naturaleza y tur loke ta kreá. Sabiduria i tur loke hende por. Abo ta esun ku a inisiá tur kos. Riba tur reino, riba tur trono. Maravia ku e mundu a konosé. Riba tur rikesa i tesoro di e mundu. Bo balor ta surpasá nan tur. Krusifiká. I despues derá pa biba, pa muri, i rechasá i bandoná manera un flor ku a wòrdu marchitá. Pa skohe pa sufri, pensando riba mi, riba tur kos. Riba tur gobierno y tur poder, naturaleza y tur loke ta crea, sabiduria y tur loke hende por. Abo ta esun ku a inisiá tur kos. Riba tur reino, riba tur trono. Maravia ku e mundu a konosé. Riba tur. rikesa i tesoro di e mundu. Bo balor ta surpasá nan tur. Crucificá i despues derá, ma biba pa muri i rechasá i bandoná manera un flor ku a wòrdu marchitá. Pa skohe pa sufri. Pensando riba mi, riba tur kos. Crucificá i despues derá, ba biba pa muri, rechasá i bandoná, manera un flor ku a wòrdu marchitá. Pa skohe pa sufri, pensando riba mi, riba tur kos, manera un flor ku a wòrdu marchitá. Pa skohe pa sufri, pensando riba mi, riba tur kos. Sí, nos ta back. Ora aki mi kier a puntra Tahira. Tahira, kiko ta bo talento? Bo sa hopi lo bisa. Mi talento ta papia, no? Sí. Sí, pero mi ta papia manera ora para bia. Pero ya na radio no. Na radio mi ta laga Dari papia mas tantu, bo sa? Pa Dari tambe siña papia. Yes, mi talento, ya, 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 ya tin hende ta bisa mi talento ta sign. Mi gusta sign sí, pero bo sa, karibe ta difícil pa hasi, ora bo tin ku pensa ku nan, bo tin ku traha un ko. Por al manera un kantika ku nos a tende laatste kiko nan ke nos bai hasi. Pensando kon mi ta hasi un palu. Yes. Pero sí, mi talento ta papia. Sign, un hende bisa come, esei no ta un talento, esei ta gewoon por ta algo ku mi gusta hasi, pero no ta un talento. Nos por bisa tambe mi talento ta kanta, pero no kanta den hende. Sí. E por actually kanta, e por kanta. Ok, pero, Pero nos ta e parti ku un, un E tip pa un ku bo tip, un talento tip. ta ku bo mester bo mester traine. Ah, Si no, bo no pero traine, e kantamento no ta pa otro hende skucha, e ta pa mi so tende, no? loke bo no usa Dios ta kita. Awel, si bo a tende grafa, mi kantamento ta bira pió. Anto Sí. Dari, kiko ta bo talento anto? Ami ta konsiderá ku mi talento ta sign. Kiko mas? Esei. Af, bon ya, talento no ta simplemente, bon ya, ta kosnan ku bo ta hasi. Dus E donnan mi ku bo gust, sí, korekto. Dus mi ta haña ku un talento tambe ku mi tin ta pa yuda hende. Si bo a bisa mi ta mira un situashon anto mi sa ku lo mi por yuda e persona di un manera òf otro mi ta aserká anto mi ta wak e manera ku lo mi por yuda. Maske no ta tur momento lo mi por yuda sí pasobra ami no por yuda tur hende. Pero mi ta konsiderá ku esei ta un di mi talentonan. Anto e ora ei, ami ta haña ku un tip pa un persona por desaroyá su talento manera bo bisa bo tin ku train'e i tambe ban bisa si bo no bo sa òf bo a kaba kaba di deskubrí ku ban bisa bo talento ta kanta. Ora ei un tip ta bai buska kiko ta tur kos tras di kantamentu. Wak kon bo ta hasi hasié na un manera mas mihó, wak kua lèsnan bo por sigui, kua ta e mihó manera pa bo kanta, di barika, di garganta, di e maneranan ku bo por kanta, sintá, pará, kua ta e manera ku bo mester para na momento ku bo ta kanta òf ora bo ta sintá kon bo mester sinta pa bo por kanta e por sali nèchi. Dus buska informashon pa asina bo por eduká bo mes pa ku bo talento. Un tip mas tambe ta wak. Ken ta rondó di bo ku tambe kisas tin e mesun talento ku bo pa asina huntu bosnan por desaroyá bosnan talento huntu? Pasobra por ta e ta mira algu ku abo no ta mira, abo ta mira algu ku e tampoko no ta mira. Un Dus bon bosnan por ehèmpel ta siña kon un. ayer anochi ta tin un mucha muhé ta papia, pa colmo e mucha muhé tambe yama Darian Leandro, no? Anto mi amiga su tata a bis'ele, Ey, abo aki no? Awor mi ta mira di kon bo tin programa na radio. Sí, de esa manera ku mi tabata papia, ta manera, mi ta komprendé awor. Dus por ta ami mes no ta ripará esei, ami ta manera, ègt mi mester ta na radio papiando. Pero otro hende sí ta mira esei. Ok, Davina, abo tin algun tips kisas pa e personanan por sigui desaroyá nan talento? Sí, un tip ku mi tin ta e parti di sirbimentu, komo bo por sirbi un otro den bo talento. Ke men si bo ta un persona ku bo sa ku bo ta bake bon, bo ta traha bolo bon, komo por na modo di bisa traha un baki por ta un dia anto bo ta regala un hende ke men basikamente komo por sirbi un otro òf den den mi kaso kon mi por sirbi mi klientenan ora mi ta e manera kon mi ta trata nan paso tantu bal mi ta bon den lokual ku mi ta hasi pero mi ta un tiki paloko eigenlijk ku e hendenan ku ta bin serka mi men kon mi ta risibí nan kon mi ta kumindá nan kon mi ta pone nan Pone nan sinta un kaminda, Ey, sinta kinan. Òf no, An, no, nos por pasa den e stul aki. Ora mi ta laba nan kabei, kon mi ta laba nan kabei? Kon mi ta sirbi nan? Kon mi ta duna nan e masashi? Anto nan nan tur ta bega soño. Ke men djei bo ta ripará ku, ey, bo ta ègt bisa ta sirbi, anto kere mi sirbimentu por laga bo yega kaminda nan hopi leu. Paso bo tin personanan ku nan modi bisa semper a keda un kaminda ku nan talento paso nunka nan no a sigui sirbi den esaki. Anto mi tin sigur ku un ta paso ami ta seka bai den mi balkon i kas pero ku mi mira kuantu hende ke bin serka mi, mi ta bisa esaki ta e sirbimentu ku mi ta hasi. Anto e no ta solamente e trabou mes pero Hendenan ta sinti kon mi ta trata nan ku e amor di Cristo. Anto, den tur talento esaki ta hopi importante, paso ku e nan mo di bisa e e Dariana bisa ta e ta bon den e parti di yuda hende, bo sa skucha hende su su nesesidat. Anto, kon ora bo kabi skucha hende, kon bo por yud'é, kon bo por sirbié, kon kiko kiko e tin mester. Anto, Esei ta un tep hopi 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 importante, sí. Loke bo a bisa ta hopi importante paso bèrdat bo no por simplemente keda un kaminda ku bo talento. Bo tin ku keda desaroy'é kada bes paso si bo a misa mi a kaba basis, ok mi ta keda ku e diploma ei, kiko lo mi logra? Kiko mi ke den futuro? Ta meskos ku bo talento, kiko bo ke logra despues den futuro ku bo talento? Bo ke kisas Bai kanta ku artistanan grandi, ora mi no por keda kanta manera mi ta kantando awe paso nan no ta haña ku an e mucha ki ta kanta asina bon ku ey lo mi ke kanta kuné, lo mi ke traha un kantiga kuné paso no mi a laga mi mi abilidat di kanta keda na un nivel pero kaminda por ta bo kapasidat ta te aya ke mende esei ta bon tambe pa bo sigui training anto pa bo sigui keda develop bo mes kada bes. Sí. Ok, mi no sa si quizás Davina tabata tin algo bisa un conclusión den chikitu of algo prome ku nos termina yori. Yes, manera mi a bisa e parti di sirbimentu ta hopi hopi importante, anto esaki por hiba bo na kamindanan hopi hopi leu, pasobra mesun ku Cristo a bini, el a bini pa sirbi nos, anto Cristo mes, básicamente cu ta tin e poder asina tantu, asina alto, toch el a, el a laba pia di su discipelnan. Anto cuanto nos mes gewoon como hende, como yunan di Dios, cuanto mas nos mester ser eigenlijk? Ke men den e locual cu bo ta haci, haci el e bon, anto básicamente esey, esey ta e e e mihor cos cu bo por haci den e parti di bo talento, haci el e bon, confia Dios, anto Bo lo bo sigui desaroyá esaki sigur sigur. Yes. To Eric, promé ku nos sera e programa, nos ta bai tene un kantika tresé pa Eisher Anguila. Cuando la fe parece que va a acabar y no encuentras coraje para continuar. Cuando la fe parece que va a acabar y no encuentras coraje para continuar. Cuando otra vez perdí la dirección, Dios envía ángeles para ayudar. Él bien sabe y conoce el corazón. Sabe de las luchas que enfrentas hoy. Y sin fe no puedes agradar a Dios. Por eso ábrele hoy tu corazón. Tienes que orar y confiar. En nombre de Jesús te liberará. Solo confía en la cruz del Calvario. Verás tu nombre allí, salvado por gracia. Tienes que orar. Cuando la fe parece que va a acabar y no encuentras coraje para continuar. Cuando otra vez perdí la dirección, Dios envía ángeles para ayudar. Él bien sabe y conoce el corazón. Sabe de las luchas que enfrentas hoy. Y sin fe no puedes agradar a Dios. Por eso ábrele hoy tu corazón. Tienes que orar y confiar. En nombre de Jesús te liberará. Solo confía en la cruz del Calvario. Verás tu nombre allí, salvado por gracia. Tienes que orar. Conoce aquel que dio la vida. Es Jesús, mi Señor. Él te sostiene con su mano poderosa. Por amor nos salvó. Tienes que orar y confiar. En nombre de Jesús te liberará. Solo confía en la cruz del Calvario. Verás tu nombre allí, salvado por gracia. Tienes que orar. Antes que ahora. Sí, Davina. Bo tin un tip mas? Sí, yes, nos ta kombersá aki, anto m'a kòrda riba un tip kual ta kuminsá ku lokual ku bo tin. Hopi di nos ta warda, mane ami, un di konan ku mi ta bisa mane, ami no tin niun material, mi no tin un stul spesial pa mi klientenan sinta riba dje, ke men tur e kosnan ei ta pone ku bo no ta Kuminsá ku lokual ku bo tin ku hasi. Nan bo ta bisa e parti di pintamentu tambe. Por ta bo ta wara te ora bo tin e schetsboek di mas mihó spesial pa pinta òf e potloodnan di mas mihó. Pero kuminsá ku lokual ku bo tin. Ku ta un pita papel bo tin, un avir bo tin, un potlood normal. Kuminsá ku esaki anto despues bo ta kumpra bo kosnan tur ku bo por sigui hasi lokual ku bo ta hasi mas mihó. Ke men nunka no warda te ora bo tin tur kos paso Nunka lo bo no kuminsá e ora ei. Esei ta un engaño básikamente, ke men bo ta warda te ora bo tin tur kos, bo ta warda te ora eigenlijk bo no hasi kos nunka mas. Ke men e kosnan ku bo tin ei, ku ta par di kos bo tin den kushina, usa eseinan pa bo por traha bo plato, pa bo por kushina bo bo plato, pa bo por bake bo bolo. Usa eseinan, anto despues ora bo haña mas, bo sa bo sa kiko ta tremendo ku e tikinan ku bo tin bo por traha un kos tremendo ke men ku mas bo por hasi bo bo trabou òf bo talento hopi mas mihor ei. Pues esei ta un un tip ku sigur a yuda ami den lokual ku mi ta hasi. Sí, esei ta ègt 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 hopi bon pasobra hopi hende bèrdat ta pensa ku No, mi yo mi warda ora mi tin tur kos, anto eri ya mi sa ku ora mi kuminsá, mi a kuminsá bon. Bon, Sa lo sí. bisa, si bo no bin bon, no bin mes. Dus, Sí, sí. dus esei ta ègt un bon tip. Bon, ku esaki eri bo ta terminá eri ku un orashon? Ya wel bon, nos ta ora na e momentonan aki, ma Dios danki, Tata danki ku nos por tabatin un programa bendishoná, kaminda ku nos por a kombersá ku otro komo hóben, i Tata mi ta ora pa bo benshoná kada un Oyente, persona ku a skucha e programa di awe ku nan a wòrdu enkurashá ku bo palabra, ku e testimonionan, Señor, i Tata ku nan tambe lo desaroyá e talento ku bo a pone den nan. Bendishoná e radio hostnan, mi Dios, tur esnan ku a traha, e e operatornan tambe, mi Dios, Tata, ku kos ta bai nan bon. Danki, mi Rei, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Yes, anto asina y nos a yega na final di e tremendo, pero tremendo, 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 tremendo programa di Joven pa Joven. Yes, danki Davina pa tabata nos invitado. Sí, tabata un placer. Bon, ku esaki ora nos ta laga bosnan ku nos jingle y te otro siman. Ayo! Ayo! Chao. Juvenal den e tempu aki, e reto no ta fácil, tentashonnan ta bira lo grandi. Bo no sa mas ki pa hasi. Di hoben pa hoben te programa adekua. Huntu nos lo yuda otro progresa. Di hoben pa hoben e programa pa mucha hoben di grandinan. Di hoben pa hoben tur dia sabra tres ora na Delta bo mester ta. Di hoben pa hoben tur siman ku tema nobo. Di hoben pa hoben tur siman tin algu otro. Di hoben pa hoben entrevista spel y hopi mas. Di hoben pa hoben ta nos conoce Jesus cada dia mas y mas. Di hoben pa hoben nos ta conta cu bo. Di hoben pa hoben.